Аша ладугӀу Маршо радион подкасте. Нохчийчохь Telegram дӀакъовлар, Кадыров Адам керла совгӀат, Мадиев Муслим Интерполан лехамашкара дӀаваккхар. Кхунах и доцчух лаьцна хезар ду шуна Маршо радионо хӀора кӀирнах арахоьцучу 106-гӀачу подкастехь. И дӀахьош ю со, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шайна маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, шаьш ладоьгӀначохь язъе комментарий, цо вайн гонаш шордийр ду. Ткъа хӀинца керланаш. Нохчийчоьнан Ӏедалша кхайкхам бина республикехь дӀакъевлина Telegram схьаяста аьлла. Оцу тӀедилларца вистхилира регионера къоман политикан, зорбанан, информацин министр Дудаев Ахьмад. Республикехь Telegram-х пайда оьцу меттигерчу Ӏедалша а, мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана а, иштта пачхьалкхера дӀабаха дезначу рожана дуьхьал болчу блогерша а. Уггаре гӀаръеллачух ю Абдурахманов Тумсон а, Билакиев Ислама а, Халитов Хьасана а, иштта Ӏадата а, Нийсона а каналаш. Цара массара а кест-кеста критика йо Кадыровна, республикехь цо адамийн бакъонаш талхош хиларх лаьцна хаамаш зорбане бохуш. Нохчийчохь, Къилбаседа Кавказерчу кхечу мехкашкахь а Telegram-ан агӀонашка валалуш ца хиларх дийца даьккхира 2024-чу шеран гурахь а. Дуккха йоцуш, заздоккху баттахь Telegram блок тоьхна аьлла официалехь хаам бира Дагестанан терахьийн кхиаран министро Гамзатов Юрис. Цо тӀечӀагӀдира и дехкарш Нохчийчоьнах хьакхалуш хилар а, уьш федералан тӀегӀанехь ницкъаллин структурийн тӀедахкаршца доьзна хилар а. Цул тӀаьхьа оцу хьолах лаьцна дийцира Дудаев Ахьмада. Нохчийчохь мессенджер дӀакъовлар бух болуш я пайде а дац, элира цо, и дуьйзира Дудаевс цхьацца болчу питанчийн гӀуллакхашца, ша вуьйцург мила ву билгал ца доккхуш. Нагахь санна хӀуьттаренна дина и дацахь, кхин хӀун бахьана дара нохчийн республика харжа, аьлла хеттаршка вуьйла министр. Нохчийчохь билггал жигара лелош ю Telegram. МТС операторан аналитикаша дӀахьедира, мессенджерх пайда оьцу меттигерчу 60% сов бахархоша аьлла. Политологна Дубровский Дмитрийна хетарехь, нохчийн Ӏедалхоша Telegram схьаяста аьлла тӀедожор уггар хьалха Кадыровс цунах шена пиар еш пайда оьцуш хиларна ду. Иштта дийцира цо. Для Кадырова просто это важно. Ша шен пиар ян мехале гӀирс бу Telegram Кадыровна. Цундела кийча ву и кхерам тӀеэца. Кадыровн шен бандитийн кепаш ю, Telegram-каналийн авторш къийсам латтош. Аьлча, церан каналаш дӀакъевлина ца Ӏаш, уьш лоьхуш, сийсаз а беш, и етташ чу бухкуш. Цунна и тайпа блокировка яр сийсазе хӀума хета, хӀунда аьлча цуьнгара пурба доцуш дина хиларна. Цуьнан дозанна тӀехь цхьаммо а ца хаьттира цуьнга, цуьнан территори тӀера Telegram дӀакъовлуш. Ша меттигера эла, паччахь а ву бохуш лела иза. Цундела федералан Ӏедало шега хаьттина хӀума а доцуш, цхьаъ дан тарлуш хиларо чӀогӀа эргӀадвахийтина. Что федеральная власть что-то может сделать без его ведома, его дико бесит. Хьалхо оццу Нохчийчоьнан информацин министро Дудаев Ахьмада дӀахьедира, республикехь 1000 сов стаг юкъаозийна арахьарчу экстремистийн пропагандаца къийсам латто аьлла. Цо билгал ца даьккхира, оцу бух диллинарг хӀун маьӀна долуш ду. Тхан редакцин эксперташа бахарехь, юьйцург ю нохчийн оппозицин блогершца хилла конфронтаци. Интернетехь йозанаш дойтуш, меттигерчу Ӏедалша иштта пайда оьцу пачхьалкхан секторан белхахойх а, интернет-ботех а. Кадыровн посташна бухахь иза хестош комментариш язъян, ткъа цуьнан критикин йозанашна бухахь вочу агӀор комментариш ян декхаре бо уьш. Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана, 17 шо долчу Кадыров Адамна, рогӀера совгӀат дина Ахмат-Грозный ОМОН декъан некъа тӀехь лело билгало ю иза. СовгӀат кхиазхочунна дӀалуш бохург тӀеман хьелашкахь хаддаза гӀо-накъосталла латторна луш ю. Амма Нохчийчоьнан куьйгалхочун кхиазхо волчу кӀанта хӀун гӀо дина эскархошна, билгал ца даьккхира Соьлжа-ГӀалахь. Кхиазхочун медалш, орденаш, сийлахь цӀераш, даржаш дала буьйлабелира лецна латточу Журавель Никитина цо йиттинчул тӀаьхьа. Дукха ца Ӏаш Нохчийчоьнан турпалхочун седа а белира цунна, ГӀезалойчоьнан, Къилбаседа Кавказерчу мехкийн орденаш а, иштта бусалба динан медалш цхьаьна елира цунна. Цул совнаха Кадыров Адамехь ю даим цуьнгахь латто аьлла ларъе елла Кавказан тӀамехь хиллачу буьйранчан Бенойн Бойсхаран орден а. Карарчу хенахь Адам республикан куьйгалхочун кхерамзаллин тӀемазаллин декъан хьаькам ву. Украине тӀом бан хьийсо йолахой кечбечу спецназ университета а, иштта Кадыровн шина батальона куратор ву иза. 2025-чу шеран чиллан баттахь нохчийн делегаци Мисар яьхначул тӀаьхьа Ӏарбойн арбитраж кхелан декъашхо хӀоттийра Кадыров Адам. Политологан Айсин Русланна хетарехь, Кадыровн кӀантана совцучу декъара Нохчийчохь билггал йолчу проблемийн терго ца яйтархьама лелош хӀума ду. Знаете, я думаю, что здесь, наверное, всё-таки в сфере Гой шуна, суна хетарехь, психологин сферехь ду хӀара дерриг, хӀара хӀума юкъардаккхалур долуш дац. Дагадаийтиш, Брежнев ма вара и тайпа хӀуьцӀ-буьцӀалгаш хазахеташ. Къаной беран хьекъале боьлху, ткъа кхузахь бераш ду къаной санна лелаш. Схьагарехь, кӀантана товий. Кадыровга цхьаммо аьллачух тера ду, и чӀогӀа дика болх бу хьуна, цо Адам вазвийр ву нахана гергахь аьлла. ХӀаъ, хетарехь, цхьадолу дийцарш хаддаза Кадыров Адаман гонахь хуьлу Нохчийчуьра коьрта проблемаш ца юьйцуш. Суна хетарехь, кхузахь ши хӀума ду коьрта. Хьалхарниг ду, царна совгӀатах лаьцна дийца лаар, цхьа кхидолу кхачам бацарш а ца хьехош. Аьлча, цхьана агӀор цунна бухара синхаамаш, шовкъаш дӀа а лоцуш. Вукху агӀор низаман кепехь пайда оьцу цунах. Суна коьртачу декъана хетарехь, ши агӀо тамаш делахь, кхузахь йолуш ю. Другая сторона, она парадоксальным образом здесь присутствует. Адамийн бакъонаш йохорна а, Украинерчу тӀаман гӀо латторна а Кадыров Рамзанна а, цуьнан доьзална а дуьхьал яьхна ю дуьненаюкъара санкцеш. И дехкарш хьакхалуш дац Кадыров Адамах, иза 18 шаре валаза хиларна. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Росфинмониторинго хӀоттийначу экстремистийн тептаре ваьккхина 42 шо долу нохчийн махкахо Алхандов Мухьаммад. Стохка гурахь 10 шо хан туьйхира цунна набахтехь даккха. 2000-чу шарахь, цу хенахь 17 шо долуш вара Алханов, Псковерчу десантхошна Улус-Гертахь тӀелатар дарна бехке вира иза. 90 эскархочух 98 вийнера хӀетахь. Цул хьалха Алхановна иштта кхел йира низамехь йоцчу герзахойн тобанехь дакъалацарна. Ткъа 2021-чу шарахь иза бехке вира Астраханан кӀоштарчу психиатрин дарбан цӀийнера вадарна. Алхановн адвокато чӀагӀдора, Басаевс цкъа а ца буьгура кхиазхойн тӀаме бохуш. Цул совнах, цуьнан дегӀа тӀехь йина чевнийн а, я еххачу хенахь герз лелийна а лараш яц бохура. Адвокато дийцарехь, бехктакхаман гӀуллакх долийна Алхановна дуьхьал тӀом бирзина 20 шо даьллачул тӀаьхьа. Иза а Оьрсийчоьнан снайперо хӀара цаьрца хилла ву аьлла дина тоьшалла бахьана долуш. 2004-чу шарера 2014-чу шаре кхаччалц набахтехь хан яьккхира Алхановс, бакъо йоцчу герзахойн тобанехь дакъалацарна бехке а вина. Цул тӀаьхьа юха а лецира иза 2021 шо юккъе даьлча. ГӀадужу-беттан 26-чу дийнахь экспертизе Астраханан кӀоштара психиатрин дарбан цӀийне валийначу заманчохь вада аьтто белира Алхановна. 2021-чу шеран лахьан-беттан 2-чохь юха а лецира иза. Интерполо шайн лехамашкара дӀавайина Украинехьа тӀемаш бечу Дудаев Джохаран цӀарахчу батальонан цхьахволу буьйранча, 64 шо долу Нохчийчуьра вахархо Мадиев Муслим. И бакъ хилар тӀечӀагӀдеш документаш зорбане даьхна Ичкерин политикан цхьааллин ницкъ юкъараллин пресс-секретаро Сулейманова Фатимас. Муьлхачу бух тӀехь билггал маца дӀаваьккхина Мадиев лехамашкахь болчу нехан тептарера хууш дац. Хьалхо РБК-Украина сайтана еллачу интервьюхь цо дийцира, 2016-гӀа шо тӀе а кхачале Интерполо ша тидаме эцна хиларх лаьцна. 2023-гӀа шо долалуш, Нохчийчохь тӀемалочунна дуьхьал терроризме кхайкхамаш бар аьллачу артиклехула бехктакхаман гӀуллакх долийра, ткъа оццу шеран гӀуран баттахь экстремистийн террорхойн тептаре язвира иза. Мадиев лехар сацийна хилла чиллан беттан 28-чохь дуьйна. Цул цхьа бутт хьалха Францерчу Лионехь Интерполан штаб-квартира хьалха дӀаяьхьира нохчийн махкахочун гӀортор еш митинг, хаам бира Сулеймановас. Мадиев Муслим Украинин агӀор тӀом беш ву 2016-чу шарахь дуьйна. Цул хьалха цо дакъалецира Нохчийчохь федерал ницкъашна дуьхьал бинчу шина тӀамехь. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радионо хӀора кӀирнах арахоьцучу подкаст 106-чу декъе. Баркалла йолу подкасте ладогӀарна. Ца язлуш ма Ӏе тхан агӀонашка, тӀаккха даим тхоьца зӀенехь хир ду шу. Шуьца яра Димаева Лиза. Марша Ӏойла шу. Диканехь хезийла вай.